Czy przytrafiło się wam dzisiaj coś radosnego, wesołego, szczęśliwego? Przytrafiło się coś? Tak. Co? Aha. Dzisiaj mam miesięcznicę, 4. miesięcznicę. 4 miesiące! Tak. Wspaniale! I co, jak to będzie dzisiaj? Jak to będzie? Jak będzie? Pójdziemy na lody. Będziemy się przytulać. Jak fajnie, no spoko. No, chodzę na prawo jazdy i zrobiłam wypadek przed chwilą. Bardzo wesoło. Ale mam nadzieję, że nikt nie ucierpiał. Nie, na szczęście nie, instruktorka była bardzo szybko zareagowała. To jest moja pierwsza miłość. No jak uroczo. A koleżanka co doda? Piliśmy sobie wodę z tej okazji jeszcze. Też moja najważniejsza pierwsza. Jaką wodę? Wino trzeba było kupić. Nie, wina nie można pić. Dlaczego? Ciepło. Ale wieczorem będzie wino. Lampka. Albo wino, albo piwo. Jak postawisz? Wesoła ja to, że jestem na návštěvě u vás v Polsku a že se mi tady líbí. Fajnie jest? Fajnie. Tak, po prostu ten rower właśnie sobie kupiłem. Ten rower, no wspaniale. I ty dzisiaj kupiłeś ten rower? I to jest dla ciebie bardzo radosna chwila. No nie radosna, ale po prostu, żebym miał na czym jeździć, na jakim rowerze. Ale to zawsze cieszy nowa rzecz, prawda? Tak. Wchodzimy już do sklepu, sorry. To też może być radosna chwila, tak dochodzimy do sklepu. Jeszcze cały dzień przed nami. No już jest pierwsza prawie. No, A te lody to też jest radosna chwila. Tym bardziej, że mnie gardło boli. No, raczej zawsze nam jest wesoło. Jak jestem z Kasią, to zawsze jest mi wesoło. Czyli pogodne dusze. Jasne. Jak pogoda, tak i humor. Radosnego spotkania z rodziną. Radosne. Dzisiejsza chwila, tak? Czy przytrafiło się pani dzisiaj coś radosnego, wesołego? Tak, Co to było? moje dziecko zrobiło kupę. Właśnie tam biega i jest bardzo szczęśliwa. To trzeba by było do niej też zadać pytanie. Tak, tak, bardzo proszę. Powiedz coś. To jest chuliganem. Starość nie radość. Można powiedzieć starość, radość. Tylko trzeba chcieć, prawda? Słusznie. A jestem samotny, poszukuję jakiejś cholera baby, Tyle tutaj fajnych dziewczyn chodzi na rynku. ale ja już jestem kaleczny. Na jedno ucho nie słyszę, na jedno oko nie widzę. Wie pan co, prawdziwa miłość nie zwraca na takie pierdoły uwagi, prawda? Już prawda. Siedzimy pod parasolem, o. I to jest takie radosne. Co wybitnie radosnego, wypiłam kawkę, u koleżanki wnuczka zobaczyłam, spotkałam się z siostrą. Same radości, Małe rzeczy, a cieszą. tak. Albo duże rzeczy. Duże rzeczy i małe cieszą. Zarobiłem pieniążki. No, gratuluję. Super. No, poza tym, że kasę znalazłem. Tak? No to nie będziemy się pytać o jej osobę, bo to jest tajemnica, ale fajnie. Radosna sprawa. A panu co się wydarzyło? Nie, ja nic nie miałem radosnego. No, ale może do pana coś innego radosnego będzie ciekawego. To znaczy sam fakt, że jestem w pracy, nie? To jest radosne. Cieszy to pana? No pewnie. Jest mało pracy na rynku i jestem zadowolony, że mam pracę na przykład. Proszę państwa, to jest zawód, że nawet należy się z pracy cieszyć, bo to jest teraz bardzo radosna sprawa, jak ktoś ma pracę. No jest to radosne, nie? Czy przytrafiło się panu coś radosnego? Dzisiaj. Ale na pewno się przydarzy. Na pewno się przytrafi jeszcze. Coś radosnego. Dzisiaj mi chciało cały czas szczęście. O, proszę bardzo. Cały czas szczęście, bo non stop się uśmiecham, non stop jest dobrze. Jestem niepoprawnym optymistą. No, ale to wspaniale. A czego na przykład pan się może tak cieszyć dzisiaj? Że pan... Z tego, że się obudziłem rano. Nawet To jest radosne. dokładnie. Cieszmy się z tego, proszę państwa. Dokładnie, że słońce świeci. Proszę pomyśleć. Kupiłam sobie loda. No widzi pani. A jednak. Bardzo radosnego, że słoneczko świeci. Należy się z tego cieszyć. Tak, trzeba się z tego cieszyć. Że nie ma burzy. Deszczu I deszczu. I ciepło jest. i zdrowe jesteśmy. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.